Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja de 27 tarík, 12 mac, 2025. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól bála asó buli acá gorí. Tó Rohingya koum hísabe ekkán hotá hoibálla hók tániya hálotore saiyóre hotá hoitó saidde, hás gorí aró Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye de hínor babote kessú hotá hoitó saidde. Murubbi ókkole hoóde, uggúa insáne zodi thaimoré kodor nogoré, héen óile thaime insán íbaré kodor nogoribó. Mouka zodi óiye en hoódde óile, zodi thaimoré siniyaré kessú ham nogorér en hoódde óile, thaim soli giyé goi en hoódde óile, dhebalor mazé matá mari faribó, ham noóibo. Hás gorí aró Bangladecór zobinor mazé 2017 mazé zedún añárar maa boinain híjorot óiye, hér bútore maa boinaindor fuain noujuwan ókkol asé. Yiántu kessúdin agottí dekílam de, macállah, Bongalkala geram mili aró Bongalkala Teknafor mazé, Bongalkala héndilla kás diya di Bongalkala. Añárar koume hoicca hoódde Bongalkalar híyan honó bura hotá noó, hár koume kéla. Lekin añárar hákikot ki, añára Bangladecór mazé híjorot óiye de híyanor moksód ki? Gorá foittó de ki, gorídde ki? Ehón Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye de 9 bosór, 9 bosóror mazé yiántu 6 mac hálot ze hálot tán alhamdulillah óiye. Yar agottí hálot yián no accíl, muúntu hálot yián no tákibo. 6 mac yiánor mazé Bongalkalar mazé thaimma furai der en hoódde óile 5000, 6000, 3000, 2000, héndilla héndilla Bongalkala filor mazé gíri dóri aró saádde hér bútore Rohingya. Rohingya koumottún ehón añárar noujuwan ókkolottún Bangladecór zobinor híjorot óiye de híyanttún ókule zaiyaré ham goríbolla endilla mouka óiye de, macállah, tabarakallah. Hár fat fat ham ín goríyaré zar. Hér noujuwan ókkole zodi Bongalkalar mazé thaimma félai der en hoódde óile kúb afsúsor hotá. Bongal hotúnot kéla faribó, uggúa koumi pehcán loiyaré, ekkán decór pehcán loiyaré. Héndilla gorí aró zodi kélaitó, héndilla ekkán thaim aníbolla kucíc gorí faittó. Ehón Bangladecór zobinor mazé cála Rohingya hoiyar baade, héndilla gail tail fúni baade Bongalkalar bicí hom manúic nizor gairot loiyaré ókule zai ikká gorí ziín mehénnot gorá foré, zimmadari ziyán asé, bolotkaror cíkar óiye, zulumor cíkar óiye, ottisar óiye, baade gór félai terfalor mazé aá foijjé, kiyár zulum ottisar furai diya, híinor bordac gorí nofarí aiyaré híjorot óiye, híjorotor hákikot loiyaré solodde bicí hom manúice. Ete nim fatattí aró tes héng horá, hók hotá, hók hotá hoilé to gail muiyó de Rohingya koumor bútore alok ói aró homodde no. Bekkún morga át foribó hé hísabe homodde. 2017 agottún Arkanor zobinor mazé zedún Rohingya koume hál halot ókkol goríyaré giyé hín bekkúnor nozoror muúntu bekkúne hoói fare. Uggúa femiliye gáñthi tabbe goríyaré híte cúndor gorí solibálla buli hoóiyaré híte uitar gulam boni fura koumoré gulam banaibálla saiyé de héndilla. Híte azazi gorí solibálla buli hoóiyaré híte foribar loiyaré cánti gorí solibálla buli hoói fura faijjaré zulum goijjé de héndilla wakiya hár farat mazé asé, nái hé no hár farat mazé. Silsila híba Bangladecór zobinor mazé faraiyé de hériye cúru óiye. Kiyá biyaram híba, uggúa Allaye hoiyé de, alem ulamattú fúnidde, uggúa insáne zodi hálotoré bodolibálla nosaár en hoódde óile, híbaye nize zodi bodolibálla kucíc nogorér en hoódde óile Allaye bodoli nodibó en hoiyé. Ebar zodi edún zulum háiyaré Bangladecór zobinor mazé aái baade, mouka fai baade, mouka mozin zodi thaim loiyaré ham nogorér en hoódde óile, zindigi bór gulami hoóde híyanottú azad óibar honó ekkán rasta nái. Gór félaiyaré zodi fara félai, dec félai, arekkán decór háñcot mazé aiyaré zodi azazi faiyé fán gorí, azad decót mazé hítara azad goijjé de Bangali koume. Rohingya koume hér honó baza eddo no accíl nái. Ítara zulum háber cómot mazé kessú ítararé hér assór diyé héddur. Bangla koume azazi loiyé, edún cóit ói baade azazi loiyé, en hoódde óile tarár decór mazé añára azazi dol goríyaré, Bongalkala, ekela, okela, íba ki? Bangali koume iín dekíle mottor hoóde tuáñrar koumoré kiyá faiyé iín ei? Tuáñrar koumottú híjorot óiye, añárar decóttu keéngoríyaré, zeéngorí mukabela goríyaré nizor hók talac goijjí, tuáñrattú híyattú aró behétor gairot goríyaré gorá foré de ham. Tuáñra híin nogoríyaré iín ki tuáñrar koume endilla keén begairot en hoóde Bangali koume dekíle. Ehón hoito saidde ziín noujuwan ókkol Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye, hítara 2, 4, 5 házar Bongalkalar filor mazé training de de. Bongalkalar filor mazé saito zade de, training de de Bongalkala de. Arkanor zobinor mazé ham goríbolla endilla ekkán suneri mouka. dui sair fañs mac, só mac ibár mazé ziyán ekkán mouka óiye rasta border endilla, híyanor mazé mehénnot no gorí uore gorér goi. Hotólla mouka zodi hára felar en hoódde óile afsús gorá foribó. Yar agottú yó Hasina accíl de ottót mazé hálot híyan ekkán no. Allar hókum yiántu kessú Bangladecór bála hásti ókkol dini Islamor ekkán gairot asé de, dorot asé de, héndilla hodún Allar bonda ókkole kessú mehénnot gorí ekká gorí aró mouka diyé. Mouka híyanor mazé uore zaiyaré ar ekzonor háñcor mazé bol kol de, tingula dodde. Híyan loiyaré ki faida gorí faribá? Na boinor bodola loi faribá, na maar bodola loi faribá, na mosjid madrasar bodola loi faribá, na faijjar bodola loi faribá, na koumor bodola loi faribá, kessú loi no faribá. Arkanor zominor mazé nojuwan ókkol asé, hítara ham gorér, mehénnot gorér, hítara goríyaré tuáñrare azadi loi dibo, hók loi dibo, tuáñra zaiyaré uore zaiyaré dede tabbe boniba, tabbe banaiba, híba ne? Héen de no, gucá tucá óiba saiyó. Arkanor zominor mazé zibá uggúa femili solibálla buli hoói gáñthi tabbe goríyaré gura faijja thiyaré zulum goijjé, híba Bangladecór zominor mazé goijjé, bekkúne hoói faro, hók hotá hoitó nosó deri. Bangladecór zominor mazé ehón endilla asé de, Bangladecór zomin, híjrotor zomin híyanor mazé endilla asé de, uggúa manúic power mazé zaito saá de kiyólla, zulum rukibálla. Power ot zaito saá de zulum goríbálla no. Uggúa maincé zimmadari loito saá de, loito saá de kiyólla, uggúa bála insán óile dhákor dhukor híinolla zulum no óibolla, gorib gondholla zulum no óibolla, power mazé zaito saá de, yá zulum goríbolla buli hoói power mazé zaito saá de, yían añára Rohingyar biyaram. Bormattú lóti foida óiye, yían Arkanor zobinottú lóti foida óiye. Yían Bangladecór zobinor mazé ehón héndilla ódde soler to. Bangladecór zobinor mazé yar agottún aijjattún 8, 9 bosór foijjonto zedún kemor mazé furi giyé goi en hoódde óile ekkán zodi golotor sáte fuijjé en hoódde óile aró oindorai diyé de. Rohingya koume ódde. Rohingya koume héntu kessú manúic loiyaré kontrak goríyaré hín furai di, UN or torfóttu ódde híinoré 50, 60 than furai diba laibo, híinoré arekbar baníbolla buli hoói ar uitará baní dibo, héntu kontrak loibo, 5000 thiya dóri UN or manúic dalal asé de hítararé dibo, ar un kem maziya háibo. Mili zuliyaré. Héndilla goríyaré gór besa kina goijjé de, héndilla asé. Héndilla asé goijjé. Híya baade zimmadari hoóde híyan besa kina. Zimmadari hoóde híyan besa kina. Ziín añárar decór mazé uggúa kinne fán. Héndilla kem mazi ókkole zimmadari kinne de héndilla yá asé. Baade ze honó ekkán kem mazi no óiyaré yían no yá zimmadari hodún asé de híine besa kina. Híine besa kina. Ar ekkán mamala insáf hoóde híyan Allaye duniya yíanor mazé Allar bonda ókkolólla buli hoiyaré honnó hók bonda hátte adol asé, honó sóiyi insáf goré. Héen hoi duniyar mazé insáf hoóde híyan Allaye duniyar mazé lamai diyé de na, híyan Allar noni insáf. Allaye noni sóiyi hók bisar goríbo de. Insáf goríbolla zodi mouka faiyé héen hoóde óile 50,000 thiyar zodi bisar gorá forer honó zonor mamalar mazé 45,000 thiya hábolla hítarattú. 45,000, mui eddúr hoi faron de, 60,000 thiyar bisar ekkánor mazé 50,000 háiye. Hone, bisar goríbolla mouka faiyé de ítara. Hé zulum zodi ódode híyan mazé táker en hoóde óile Allaye ondilla hoiyé de óni, alem ulama ókkole hoóde hoiyé de fúinni de óni. Ze honó uggúa insáne nizor hálotore nize bodoli loibolla no saibo, Allaye hítarare bodoli no dibo en hoiyé. Tó zodi e hálot zulum gorá ibá, zulum gorá híba zodi nizor koumore nize zulum gorá híba zodi furai no félar en hoóde óile, tó Allaye tuáñrare hána gana, añárare hána gana azazi. Azazi ki? Azazi hoóde híyan zodi nizor báiyore nize azazir mazé foóñsaito no sar en hoóde óile, gulam banaibálla buli hoiyaré zodi héndilla power estemal goré, ziyán mazé lob faiyé, ziyán mazé mouka faiyé, híyanor mazé gulam banaito sar en hoóde óile, azazi Allaye añárare kiyólla dibo, añára azazir kabel óiyi né? Añára azazir kabel no óile tó Allaye azazi no der, bola zori azazi dibo né ki Allaye? Age nizor bútore nizottú hálotore bodola foribó. Bangladecór zobinor mazé zedún hálot ókkol Rohingya koumor Arkanor zobinor mazé aiccíl, gáñthi loiyaré, tabbe loi, híin ódde Bangladecór zobinor mazé cúru goijjé. Dhak luwa, dhoóñr maincór dhak luwa, zimmadari dhak luwa, híbaye cúru óiye de óile. Yaba tablet olla buli hoiyaré dhoóñr maincór loi zaiyaré ódde power asé de hítarar loi gom kuwala. Zibá yaba biyari asé de hítattú zodi ham goríbolla cúzuk óibolla buli hoiyaré power ola loiyaré zodi honó uggúa héndilla zodi kontrak gorér en hoóde óile, íbaye tar en hoóde óile. Na, bisar goríbar cómot zodi 50,000 thiyar bisar gorár mazé 45,000 háfelar en hoóde óile, ítattú bisar di faida ki? Híbaye ór en hoóde óile, zimmadari zodi besa kina ór en hoóde óile, tó Rohingya koumore Allaye hók honkete aní dibo, hók híyan keéngorí dibo? Age nizoré nizottú bodola foribó en hoiyé tó. Age nizor nofs loiyaré mukabela gorá foribó. Te iín bekkún zodi hálot soler en hoódde óile, keéngorí ar Allaye añáráre hók aní dibou bazi ókkol. Hás hotá óilde Bangladecór zobinor mazé nojuwan ókkol asó, mouka yián ar bicí thaim no faiba, yar agottí mouka no accíl, yá mouka muúntu no óibo. Bangladecór mazé ehón Tarek Rahman aiccé de hoói faro, elekcon íbar gólibolla 17 bosór baade gólibolla diyé. Ziaur Rahmanor fua, Háleda Ziar fua, Tarek Rahman íbare ehón Bangladecór mazé góille gái goto 2 din age, 1 din age. Thík asé? Elekcon óibo. India yá agori aró táikke yá. India agori táikke de, Bangladecór mazé Jamaat Islame zodi kómota faiye héen hoódde óile Indiar honókka de ham no solibo. Tarek Ziaye etodin foijjonto Tarek Ziar bodnam gorí gorí ar aiccé, ehón zodi hámaha Tarek Ziar híyar mazé ham zaibo fán lager. Tarek Zia loi aró dusti goríbolla át boçai aró di félaiye. India loi zodi dusti gorer, itarattu hér zodi ham giyé héen hoódde óile tuáñrare añárare ziyán rasta yá asé, mouka ziyán asé, yían táito dibo né? Táito de no dibo. Din loi bec kom no né? Hindu koum loi añára loi aró din loi bec kom. Táito dibo né? Añára Rohingya koum, din Islam mane. Ulamaye keram ókkole añára ekka báfiyare zar Bangladecór. Híba óito dibo né? No dibo falla. Totolla mouka asé de híyanor mazé ham gorí diya foré. Mouka asé de híyanor mazé bol kéla, yar háñcor mazé arekzonor, háñcor mazé arekzonor fílor mazé bol kéla faida nai to. Bol kéla foredde óile nizor decór nizor fílor mazé bol kéla folla mouka accíl. Mouka híyanot de arekzonor háñcor mazé luçi tái. Hára felaile zindigi bór de arekzonor háñcot. Háñcor mazé de arekdin kélaito no dibo de, endilla uggwá thaim asé. Kélai faribá né? No faribá to. Totolla ehón ziyán mouka asé, hár fara fara, hár faijja faijja, bekkúne zibá uggwá mouka Allaye milabaiye. Te híinor mazé join óiyaré toratori ham gorí faredde óni. Mouka híyan no gorí aró arekzonor háñcor mazé bol kélar mazé thaim félai dór bazi ókkol. Mouka híyan ar faiba né? No faiba to. Ehón hár faijja faijja miliyaré, hár komiti komiti, hár fara, hár somazor torfóttu ham gorér. Hér zodi tuáñra bol kélar mazé thaim félai dór hoódde óile juab háre diba? Nizor maa boinaindóre juab di faribá né? Eddin sual goille no faribá to. Juab di fare de hé torika loi aró kessú báfa sinta gorá no foribó né, guccá tuccá óiba saiyó, guccá no óiyo. Bangladecór zobinor mazé zedún biyaram Arkanot accíl, edún biyaram ódde tái giyói. Arkanottú zodi añára nizor decóttu zodi híjorot ówa foijjé hoódde óile biyaram íba tái giyói de hísabe. Allaye zodi añáráre imtihán aní diya hoódde óile Bangladecór zobinottú lati mari duñrai dile horóde aiyum de biyaram íba loi aró honomikká hozom goríbo né no goríbo to? Keén keén gorór? Afsús gorá foribó de hotá. Háñcot, górottún háñcor mazé arekzonor terfalor tole aiyaré zodi nizor maa boinaindóre, nizor egana guccíre zodi sini no fari aré nize solibálla buli hoi aré zodi arekzone zulum gorér en hoódde óile, hér zodi abar dhoóñr manúic kinor en hoódde óile, hér zodi bisaror mazé thiañ hoór en hoódde óile, hér zodi eto dhilla bazi gorér en hoódde óile, ín Allaye sóibo né no sóibo to? Acá gorí de woktóre sinile behétor óibo. Bangladecór zobinor mazé wokto yián 2 mac baade bodolile mouka ziyán toiyar óibolla. Báiyain ziín Arkanor zobinor mazé mehénnot gorér, hítarar loi miliyaré ham goríbolla, hítararé kessú bol dibolla, hítarar fúañre join óibolla, hítarar fúañre hók adai goríbolla ziyán ekkán mouka yá asé, yián 2 din baade no faiba, no faile ki goríba? Ítara kontrak loi niki añáráre mari dóriyaré ítara añáráre dec loi dibo, en hoiyaré kontrak loi niki honikkattú no lodó ni. Tará Allar waste ham gorér, koumor hátire ham gorér. Tó bekkún koum yíanor mazé arekzonor fílor mazé bol kélattú aró utarar fúañre ham goríbolla ekkán wokto fai, wokto yían no gorí aró gorór de ín ham né. Há? Córma foribó tó asóle. Córma foribó tó hotá. Bangladecór zobinor mazé ai hók hotá hoó foré. Terfalor gór hín furai diba de thiañ hái de añára Ruáingga koume. Kidnap gorédde hédi añára Ruáingga koume ére hamin cíyai de. Kidnap gorí aró thiañ loi de hín añára Ruáingga koume cíyai de hín. Te age nizoré nizottú bodola foré. Nizor hosúri nizottú sina foré, nizor homi nizottú zana foré. Hín no zani aró bana hó, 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 hó goillé ham óibo no bazi to. Añára baár decóttu arekkán decór koumoré hosúri dir, arekkán decóre hosúri dir, arekzonoré eén gorir. Age nize Allaré báfiyaré, Allar dhor rakíyaré age yián báfa foribó de, no bóle yián óiye hoóñtte, gorér hoóñtte, añárar koume goijjé ki? Gorá foittó ki? Iín tin báfiyaré hosúri no diya foré to. E hailla bidá er rasta bon ói zaibói. Te Tarek Rahman aiccé, elekcónor mazé zitte, héen hoódde óile Indiaye zodi baade dusti át boraiyé, Indiyar hátil saá foribó, añárar hátil óite aró. Híyan dec de hotálla, itar bálai itattú, hítar bálai itattú, híin luwa foribó. Halotoré targán tattú soli faribólla, itattú Indiyar bálai saá foribó, bálai saá aré hoódde óile añára hoódde endilla nikomma koum. Nizor hók nize no sini, nizor hók nize loito no sai, añárar háte saibo né, ítara no saibo to. No saár en hoódde óile Bangladec hóraf en hoón eriya. Hé, nora. Ya mouka fai de ottór mazé kessú gorí no farer en hoódde óile mouka nai de ottór mazé baade hána gán ar zonor hóraf hoi faida asé né nai to. Hotálla wokto loi ar bodolon beci behétor óibo. Acá gorí guccá no óiba buli. Assalamu alaikum.